أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза хинна волча АллахӀа вӀашагӀкхетар ший дакъа, вай еза мархий тӀехьарча бийсашка, Лайлатул-Къадр бийсашта юкъе йола вай Ӏибадаташ къоабалдаь, цу бийсан хьурмата Даьла долда вай. Вай хӀара бийсан хьоахадарах тара, вай ламаз дӀаяьккха, сабар деш йолча юкъа чухьа, вайна бусалба дина пайдана дола хӀама хьоахадергда вай. ХӀана аьлча бусалба дина пайдана дола хӀама Ӏомадар 1000 ракаӀат суннат ламаз дечул дезагӀа да аьнна вайна хьадена да. Тахан хьоахадергда вай нийсача наькъа саг хилар, нийса болча наькъа адамаш латтар. Из мишта да? Вайна массанена ховргда, нийсача наькъа саг латтар яхар, нийса никъ бусалба да из, бусалба дина чу саг хилар да из. Бусалба да фу аьлча, Далла доссадаь дола, адамашта юкъе доаржадаь дола ший низам да из. Из цо мишта доаржадаьд аьлча, пайхамараш байта, цу пайхамарашка вахьий доссадаь, царга валла ший низам, ший бакъо, ший закон гучадаьккхад цу адамашта юкъе. Цунах бусалба да оал, цу бусалба дина чу саг хилар, нийсача наькъа доагӀаш ва саг. Из тахан вайна хьоаха ца дича ховргда, хӀана аьлча вай бусалба къам да. ТӀехьарча заман яр, тӀехьарча заман чухь кераста къамаш даьржад вайна. Кераста къаманга цу юкъе аз къамаьл гучадаьккхад, царна кхетадац из. Царна хийра да из къамаьл, бусалба дина чу хилар яхар. Ший дин бакъ хилар, Даьла хилар царна соцаде дезаш. ХӀаьта вайна Даьла къахетам, цу АллахӀа ший къахетам бе, бусалба долаш кхелла, бусалба къам долаш, бусалба дина чухь нийсаде, Дала вай хоастам бу, вай нийсдара. Вай кхетадеш хӀама да из. Амма бакъда бусалба дина чухь хилча, ва яхар аьнна кхоачам болаш хилац из. Бусалба да вай ма аллара, пайхамарга доссадаь дола Даьла низам да из, цу пайхамаро белгалдаьча беса леладе дезаш да из. Хьо бусалба дина чухь вале, адамаш бусалба дина чухь дале, нийсача наькъа да уж. Амма бакъда из бусалба дина чухь дола адамаш кегадала долалой, уж башхадала долалой шоай дина баьхка бола белхашка. Уж бекъалой, тӀаккха юха а нийса бола никъ цу бусалба дина чухь белгалбе безаш хул. Цу адамашта юкъе малагӀа бар нийса ба, малагӀа бар нийса бац. Вай пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх дунен чура дӀаваха 15-лагӀа бӀаьшу да. Тахан вай чу долаш йола зама, бусалба нах чӀоагӀа башхабаьнна зама я. 200 шера бусалба нах барт болаш, цхьан хӀаман тӀехьа болаш. Тахан вайна юкъе йола юкъ йоацаш, вай санна башхабаьнна боацаш, хьабаьхкаб 200 шера, 300 шера. ХӀаьта тӀехьара вай заман чухь чӀоагӀа башхадаьннад бусалба дина хӀамаш. Цхьаннера могадеш, вокхар ца могадеш, цхьаннера нийса лоархӀаш, вокхар ца лоархӀаш. Тайп-тайпара дукха хӀамаш да вайна юкъе даьнна. Тахан латтача заман чухь бусалба саг дог тешар мишта хила деза, малагӀа Ӏакъидат тӀа хила веза из, малагӀа мазхӀаба хила веза из. Цу мазхӀаба хилар нийса да цунна, дац цунна, эшаш да уж, дац уж. ХӀара саг ший-ший Къуръан дийшача, хьадис дийшача, кхоачам хул цунна, хилац цунна. Ахьли суннат яхар малаш ба уж, тхо да уж, шо да уж, дехьара бараш ба уж, Ӏарбий ба уж, малагӀаш ба уж, къовсаме латташ да уж. Тасаввуф, тӀарикъат, бусалба дина чухь дар из, е тахан керда юкъе даьккха дар из. Байначарна маьл кхайкабеш, Къуръан дешаш, бидӀат да из, мегаш да из, мегаш дац из, наха юкъе даьккхад из, хьалха денз хьадоагӀаш да из. Байначарна тӀера сагӀа телар, шоашта тӀера сагӀа телар. Дино къоабалдеш хӀама да из, пайхамарагара саца хӀама да из, е дац из, чӀоагӀа тахан вай башхадаьннад цу гӀулакхашка. Башхадаьлар меттала декъадаьннад вай. Цу меттала маьждигаш дийкъад вай тахан. Ва вай маьждигаш да вай, дӀачухьачу. Цу 300 шера бусалба наха юкъе гучадаьнна доаца хӀама да, цу тӀехьара 100 шера вайна юкъе гучадоалаш латтар. Цхьан Ӏаламнах цаӀ дувц, вокх Ӏаламнах вож да дувц. МалагӀаш нийса ба, малагӀаш харца ба. Ераш ба нийса, вожаш ба нийса, Ӏарбий бараш ба, кхыча къаман бараш ба, вай къаман бараш ба, дукха башха баьннаб вай нах тахан цу хӀамашка. Вай аьлар, 13 шера пайхамара уммат цу хӀамашка башха ца доалаш, нийса наькъа тӀа долаш хьаденадар. Фу бахьан долаш денад из, вай фу бахьан долаш башха даьннад? Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, ший дийна волча хана 25 шера бусалба кхайкадаьд, 40 шу даьнначул тӀехьагӀа цунна из десса-десса вахьи, цул тӀехьагӀа 60 шу даллалца, 62 шу даллалца ший дунен чу дӀакхалхалца, бусалба кхайкадеш, бусалба доаржадеш, бусалба хьехаш хиннав Даьла Элча. Ламаз аз санна делаш, хьал марха аз кхоабаш бесса кхабалаш, хьажол аз деш бесса делаш, хоза гӀулакхаш, хьал иштта да шоана, е гӀулакхаш джахӀил заман чура гӀулакхаш да шоана, ераш хьадахка деза шоана, хьал е хоза гӀулакхаш, Дала деза гӀулакхаш да шоана яхаш, шийна гонахьа болаш бола асхьабаш оалаш бола нах кхебаьб цо 25 шера, уж кхебаь, юххе ший дунен чура дӀаволалуча хана. Царна васкет даь дӀавахав Даьла Элча. Цо царна даь васкет малагӀа я аьлча, укх 25 шера аз кхедаьд шоана, 25 шера аз шоана дӀахьийха долаш дола бусалба ер да шоана нийсдар. Ер кӀалт ма даккхалаш, ер кега ма делаш. Ер хувца ма хувцалаш. Укхул нийсагӀа дола дин кхы да а дац шоана, сона тӀехьа кхы пайхамар вац шоана, аьнна, ший асхьабашта васкет даьд цо. Цул тӀехьагӀа аьннад Даьла Элчано: со дунен чура дӀавахача, шо дунен чу дисача, шо дин дай долаш, аз ши хӀама дут шоана юкъе. Къуръан дут шоана аз, сай никъ дут аз шоана. Цу шинне царна шо Ӏамал еш долча хана, шо даьгӀалдаргдац шоана, шо дин чура арадаргдац шоана, шоай дингахьа башха даргдац шоана шо, декъалургдац шоана шо. ТӀаккха аьннад Даьла Элчано: цул совгӀа аз сай фусам ют шоана, ахӀлул байт ют шоана, Ӏитрати, сай Ӏитрат ют аз шоана. Пайхамара ПӀаьтамат, йоӀ ПӀаьтамат, Ӏуффал Ӏаьла, цар дезалах хьаяьнна йолча тӀехье я из. Уж бут шоана аз. Лорабелаш уж. Къематдийнахьа хьаэтта, махьшара дийнахьа са хьаста кхаччалца хьатӀабоагӀача цу заман чухь Далла доссадаьча калама духьал боацаш тӀабоагӀаргба шоана уж са ахӀлул байт, аьннад Даьла Элчано, лорабелаш уж, хьожаш хилалаш, цар оагӀув лоацаш хилалаш. Уж нийсача наькъа тӀа ба шоана. ТӀаккха аьннад Даьла Элчано: шох тӀехьагӀа бисачарна тамашийна нах башха баьнна, нахага кергбеш даьнна хӀамаш гургда шоана. Цу заман чухь كونوا مع الجماعة, шо жамаӀатаца хилалаш, со яхаргда жамаӀатаца хилалаш. Шоашта хьалха дӀабахачар барт бе, соцам бе, нийса бе аьнна, Ӏодиллача хӀаман тӀа хилалаш. Керда гучадаьнна хӀамаш тӀехьа ма довлалаш. Шул хьалха дӀабахачун даьш, даьш яхар Ӏаламнах, муджтахӀидинаш. Соцам бе, ер нийса да, ер харц да аьнна, цар Ӏодиллача хӀаман тӀа ма довлалаш аьнна, كونوا مع الجماعة, иджмаӀа тӀа хилалаш шо. ИджмаӀ фуй? Барт ба из, барт ба из, соцам ба из баь болаш бола. Хьалха дӀабахача боккхача Ӏаламнаха, цунна тӀера ма довлалаш аьннад Даьла Элчано. ТӀаккха аьннад Даьла Элчано: аз Даьлагара дийхар шоана, са уммат, Везан Даьла, харц наькъа тӀа барт бе, цунна тӀа соцам бе, тувла ма далийталахь аьнна, Дала жоп далар шоана. Са уммато цӀаккха, са уммато оаш, яхар цо асхьабашта, шун цӀаккха соцам хургбац, барт хургбац шоана харц хӀаман тӀа, из нийса да аьнна, харц наькъа тӀа шо совцаргдац шоана. Ӏаламнах са варисаш ба шоана, аьлар Даьла Элчано. Ер-ер аьнна белгалбир цо ший асхьабашта юкъера Ӏаламнах. Хоаттам белаш, хьаьнал-хьарам хьанехкига хатталаш, Къуръана лаьца хьанехкига хатталаш, ирсагӀа лаьца хьанехкига хатталаш аьнна, Ӏаламнах белгалбир цо, уж са варисаш ба шоана, согара ирс ийца, согара наследство ийца. А аз рузкъа дитанзар шоана, аз Ӏилма дитар шоана, дин дитар шоана царна. ТӀаккха васкет даьд царга Даьла Элчано: со дӀаваьлча, мишта леладергда оаш ер бусалба ди? Керда хӀамаш шоана гучадаьлча, мишта дергда оаш хьукам? Асхьабаша аьлар: тхоашта ца ховш дола хӀама гучадаьлча, Къуръана чу хьожаргда тхо. Цу чура корта ца доагӀе, цу чу корта ца доагӀе, Ӏа тхона белгалбаьча хьа наькъа, хьа суннат чу хьожаргда тхо. Цига чу шоана из белгал ца доале, тӀаккха цу Даьла калама, цу хьа наькъа духьал доацаш дола хьукам хьадергда оаха цунна, аьнна, аьлар асхьабаша. Нийса да, аьлар Даьла Элчано. Иштта ший асхьабаш кхебаь, уж васкет царга дӀа а даь, Даьла Элча дунен чура дӀавахар. Дин дай асхьабаш бисар. 100 шу гаргара асхьабаш дунен чу доаккхаш, шоай дезал кхебар асхьабаша цу наькъа царна. Даьла Элчано шоашта хьахьийха дола дин. Ер Даьла Элчано иштта йоахар шоана. Ер иштта хьийхад тхона, ламаз иштта эца деза, марха иштта кхаба деза, закат иштта дала деза. Шоашта юкъе дола гӀулакхаш иштта леладе деза, хоза дола гӀулакхаш ераш да шоана, дезадараш ераш да шоана яхаш, шоай дезал кхебар цар. Цу асхьабаша. Шоай дезал кхебаь, царна Даьла Элчано даь дола васкет дар цар. Къуръан дувц шоана оаха. Даьла Элчан суннат оаха дувц шоана, оаха шоана дӀахьийха дола. Пайхамара ахӀли байт дувц оаха шоана, оаха лораяьй шоана, лораелаш из. Шох тӀехьа бисача нах башбаьнна гургба шоана, уж нах башбаьннача хана жамаӀатаца хилалаш. Из фу яхар да? Оаха баьча соцам тӀа хилалаш. Шун даьша баьча соцам тӀа хилалаш. Цар нийса лаьрхӀача хӀаман тӀа хилалаш. Пайхамара уммат харц хӀаман тӀа барт баь соцам долаш дац шоана, цар соцам баь хӀама нийса да шоана. Из васкет дир цар. Шоана тӀера хьанехкар, мехкар Ӏаламнах ба шоана, царга хьаьнал-хьарам хотташ хилалаш. Ӏаламнах Даьла Элчан варисаш ба шоана, Даьла Элчано тхога даь васкеташ уж да шоана аьнна. Шоашта тӀехьа боагӀача, шоай тӀехьенна из васкет даь асхьабаш дунен чу дӀабахар. Цу асхьабаша кхебаьча табиӀинаша иштта шоай дезал кхебар. Даьла Элчано шоай даьшта хьийха, шоай даьша шоашта хьийха дола бусалба дин царна. Кхебаь, дӀаоттабаь, тӀехьа доагӀача бӀаьшера. Шоай дунен чу дӀаболхаш, шоашта даь дола васкет даь, Даьла Элчано шоай даьшта даь васкет, цу даьша шоашта даь дола васкет шоай тӀехьенна даь, уж кийчбаь, цхьатарра кхебаь, цхьатарра царна бусалба дин дӀахьийха, саг башха ца воалаш, сага юкъе юкъ ца южаш, ер иштта ма дий, вешта ма дий аьнна доацаш, цу заман чу тувлавенна вар, хьо тувлавеннав аьнна белгалвоаккхаш, харцваьнна, хьо харцваьннав аьнна белгалвоаккхаш, пайхамара уммат нийсача хӀаман тӀа сацадолаш, иштта цу табиӀинаша яхаш долча асхьабий дезалаша шоай тӀехье кхерар йоах, кхоалагӀа йола тӀехье, атбаӀаш оал царна. Цар шоай дезал иштта кхебар йоах. Иштта уж кхебеш, цу наькъа царна, пайхамара даь васкета царна, берригаш бусалба нах, берригаш дай, цхьатарра хьехаш болаш шоай дезалашта, цхьатарра бусалба дин дӀалуш болаш, Даьла Элчангара шоай даьшка гӀолла, шоай даьшка гӀолла хьакхаьча дола из бусалба дин дӀахьехаш болаш, 13 бӀаьшера Ӏобаьхкар бусалба нах, дунен чу бусалба дин лакха долаш, бусалба нах бекъабенна дингахьа башбаьнна боацаш, вай башбалара тара башбаьнна боацаш. ТӀаккха фу хилар царна? Цул тӀехьагӀа зама ер фитнат даьржар керастаний низ чӀоагӀа балар. Фу дар кераста нах? Бусалба къам да, бусалба мохк ба аьнна цӀи йоаккхаш мел бола бусалба мохк бийбелар цар. Англи паччахьас, кхы йолча паччахьаша. Шоай керастаний Ӏадаташ цу юкъе доаржадаьр цар. Шоай законаш, шоай бокъонаш, шоай хозаленаш, шоай хьарам хӀамаш цу бусалба наха юкъе реклама еш, гучадоахаш бусалба ӀотоӀадеш, уж бусалба нах бӀебоаккхар цар дукха шерашка. Цу шерашка тӀехье хьалкхийра цу бусалба наьха тӀехье, товр хинна долаш дола даьша кхеяьча бесса, Даьла Элчан васкетаца кхеяь йоацаш. Цу заман чу тӀехье хьалкхийра цар, хьалха вай йийцача бесса, даьша кхееш, Даьла Элчан васкетаца царна, Даьла Элчано хьийхача тайпара бусалба дин хьехаш болаш цхьатарра. Юххера хьийха шоай дунен чу дӀаболхаш, Даьла Элчан васкет дӀадеш болаш, иштта хьадена долаш дола из низам, цу кераста наха уж Ӏарбий хьабийбехкача, уж бусалба нах хьабийбехкача, дохадир цар из низам. Дай низ кхаьчанзар, уж тӀехье кхее, тӀехье караръяьлар, дунен тӀехье яьлар, кераста наьха Ӏадаташка яьлар, кераста наьха школаш, кераста наьха институташ, кераста наьха клубаш дӀачубаьржар, кхалбараш, маӀа бараш. Уж ший тайпара хьалкхийра бусалба болаш, амма бакъда хӀара вар ший уйлага хьежжа бусалба дин леладеш волаш, ший иманага хьежжа из кхетадеш волаш. Нах башбаьлар тӀаккха. Цу ханналца хьадоагӀаш долча заман чухь дезал даьша цхьатарра низамаца царна кхебеш хиннаб, из низам товр вай хьаьхар Даьла Элчано ший асхьабашта хьийха низам хиннад. Даьла Элчано ший асхьабашта хьийха низам, цу асхьабаша шоай дезалашта хьехаш, цар дезалаша шоай дезалашта хьехаш, цар шоай дезалашта хьехаш, Даьла Элчано вайга укхаза белгалдаь васкет царга дӀа а деш, нах башбаьлча мишта хила деза шун? Шун даьша баьча соцама тӀа хила деза. Цу тӀара ма довлаш. Оаш теркал де дезар фуд? Даьла калам да шоана, пайхамара суннат да шоана, пайхамара ахӀли байт, пайхамара тӀехье я шоана. Бусалба нах цӀаккха харц хӀаман тӀа барт баь соцам бац шоана. Нагахьа санна бусалба нах, бусалба нах яхар, пайхамара уммат, пайхамара уммат яхар, Ӏаламнах мича тӀахьийдийна буй. Цар нийса да аьнна хьадилла хӀама дале, сацам бе, нийса да шоана аьнна Даьла. Цу васкет, из васкет дӀа а деш, из васкет дега чу Ӏочудоллаш, керта чу Ӏочудоллаш, уж дӀакхета а беш, из тӀехье хьалкхееш хьабаьхкаб уж, цу кераста нах тара бола. Цул тӀехьа хьалкхее, тӀехье хӀара вар шийна бакъ хетача беса, ший кхетадеча беса институташка бусалба Ӏомабеш. Цул тӀехьа ший дола Ӏилмаца Ӏамал еш, из Ӏилма доаржадеш. ХӀаране хьаькъал тайп-тайпара ма йий, хӀаране иман тайп-тайпара ма йий. Товр, деш, цхьан низамаца хьалкхе а беш, царна юкъе хьо ва хьона Ӏалам саг, ер ва шоана Ӏалам саг. Ониг хаттар дергда оаш, жоп де ераш ба шоана аьнна белгалбоахаш, цар шоай дезалашта юкъе белгалбоахаш хьадена дола 13 шера низам цу хана дехар цар. Цу хана хӀара институт яьккхар Ӏалам саг хилар, хӀара хьужаре вагӀар Ӏалам саг хилар, хӀара дийша саг жоп да хилар, саго ваь воацаш аьнна, нах башбала болабелар. Тайп-тайпара дин кхайкаде болабелар, нах башбала болабелар. Из хӀамо башбаьхар бусалба нах. Из вай башдаьха шоллагӀа дола бӀаьшу да, вайна юкъе из фитнат даьржа долча вай хьадоагӀар. ТӀаккха тахан вай товр белгала хаттараш. Дукха хӀамаш да вайна юкъе вай башдоалаш. Вай къам мишта долх да, вай къам иман диллача денз вайнах, вай даьй низамаца, эггара хьалха иман диллийта болаш болча овлияй низамаца хьадоагӀаш хиннад вай Сибре дика кераста нах, цигача вай кегаделлалца. Сибре диггалца даьша тӀехье кхееш, бусалба динца, цхьатарра бусалба тӀахьекхаш, цхьатарра эздел хьекхаш, хоза гӀулакх хьекхаш. Цхьатарра ваха Ӏа ма веш, ялат дӀадуй, хьайба леладой. Цу хана хӀанз санна зарплаташ, хӀанз санна пенсеш мишта баьхаб нах, хӀара саг ший низаца, Дала шийна денна болча низаца, ший хьаькъалца зарплатага хьашт долаш воацаш, кераста нахагара хьадоагӀаш дола ахчага хьашт долаш воацаш, ший фусам кхоабаш зама хиннай из, цӀена зама хиннай из, иманаш цу тӀа хинна диза. Из низам лорадар вай Сибре дика, вай кегадар, дайшкара дезал карарбаьхар, уж цигача кераста наьха школашка бахар, уж институташка бахар, царна воспитани кераста наха елар, светски школаш елар, уж шоай кхетамаца дин леладе баьлар. Цигача уж башбаьлар, шоай даьшта, шоай ноаношта мутӀахьа хилара дӀабаьлар. Из тахан вайна бӀаргагуш латташ дар да. Цигара вай цӀадаьхкача денз из низам хьаметта ца отташ, хьаметта оттаде вай эттача вайга отта ца дайташ хьадоагӀаш да вай. ХӀана вайна юкъе мел даьккха бола хӀама мишта да? Дезал шоай безам бар дергдолаш, кхалчо а, маӀачо а шийна говр дергдолаш, ший бакъахьа хетача беса бусалба дин леладергдолаш, ший нийсса хетача беса гӀулакхаш леладергдолаш, иштта низам да вайна юкъе даьккхар. Цо башдаьхар вай. Тахан вай нийсача наькъа совцадоахке, мича даха деза вай, мича хьажа деза вай? Товр аьлар вай, эггара хьалха низам хьаоттадаьр, из система вӀашагӀъеллар Даьла Элча ва. Ший асхьабаш кхебаь, бусалба 25 шера царна дӀахьехаш, уж хьалкхебаь, уж дӀаоттабаь, царна васкет даь гӀалгӀа Даьла Элча. Иштта шоай тӀехье кхееш, васкет деш, кхееш, васкет деш, 13 шера хьабаьхкар бусалба нах, из товр яхаш ба кераста низам, Англи паччахь, кераста паччахь. Котъяь, уж бусалба нах карабаха, цар тӀехье даьшка караръяккхалца. Кераста наьха светски закон царна юкъе даьккха, цар низам юкъе даьккха, цар образовани юкъе яьккха, уж толхабелца. Цар деча васкета юкъе малагӀа дар? Нагахьа санна шо башбаьнна, шоана юкъе нах башбаьнна, ер нийса да, харц да аьнна, шоана хӀамаш гучадоале, шоаш хьалха дӀабахачар даьча соцама тӀа сацалаш. Тахан вай хьоахадаь дола хӀамаш. МалагӀча Ӏакъидата хила веза бусалба саг? МалагӀча мазхӀаба хила веза? Е вӀалла хила везац из мазхӀаба? Е кхоачам ба цунна ше дӀа а ваха, Ӏарбий мотт Ӏомабе? Е цул кӀезигагӀа вӀалла Ӏарбий мотт ца Ӏомабеш, хьаийца перевод йолаш йола Къуръан, перевод йолаш йола хьадис, маӀан даьккха, эрсий меттала гӀалам. Из Ӏо а дийша бусалба леладе, бусалба леладе кхоачам ба цунна. Е тӀарикъат, е устаз вац, е тасаввуф. Кераста наха юкъе даьккха фитнат да из. Е бусалба нах шоашка вӀашагӀбелла кегар ба из. Мичара денад вайна из? Ӏарбашка вайна бусалба да хьадеча, вай мичара арадаьккхад из? Ахьли сунна вал джамаӀа яха нах малаш ба? Шииташ ба уж, вай да уж, е вайна юкъе тӀарикъат леладераш ба уж, ца леладераш ба уж? Аьнна, иштта башбаьлча наха вайга йоах хьалха баьча, бусалба наха баьча соцама тӀа гӀолаш. Хьалха баьча соцама чу вай хьежача, пайхамара низама чу 13 шера хьаденад бусалба нах ашӀари Ӏакъидата болаш. Диъ мазхӀаб кхоаргӀа деш болаш, тӀарикъата болаш. Цу 300 шера, тахан цхьабоалаш болаш, цу 300 шера башха ца боалаш хьабаьхкаб цу низамо. Байначарна сагӀа луш, байначарна къоркъ дешаш, маьл кхайкабеш, шоай веннар веха-вехаш, иштта хьабаьхкаб уж. Устазаш болаш, устазаш лувца-лувцаш, устазашта мутӀахьа болаш хьабаьхкаб уж. Тахан вай башха даьнна, тахан вай башха даьлча, Даьла Элчан васкет дар, шоай хьалха дӀабахачар баьча соцама тӀадержалаш, тӀадержалаш, пайхамара уммато харцахьа тӀа соцам бергбац шоана аьнна. Цар баь соцам бар, тӀарикъат нийса да шоана. СагӀа далар мегаш да шоана. Диъ мазхӀабача аравала бокъо яц шоана. Ахьли сунна вал джамаӀа, ашӀари, матуриди Ӏакъидат йолаш, диъ мазхӀаб къоабалдеш волаш, тӀарикъат къоабалдеш вар мара вац шоана, аьнна соцам ба цар Ӏодилла болаш, цу 300 шера хьадена соцам. Уж кераста наха, бусалба мехкаш кара а дала, цар низам кегаяь, мутӀахье хьалкхеяьчул тӀехьагӀа мара башха даь бац бусалба нах. Вай да из мутӀахье, вай дерригаш а цу кераста наьха низама чу хьалкхийна да вай дерригаш а. Вай дерригаш а цу низама чу хьалкхийна. Хьал ца кхийнараш Сибре байнаб, боккхий бола Сибре бага. ДӀахо мел болаш цар низама хьалкхийна бай. Цудухьа даьнна вай башха. Иштта да шоана вай гӀулакх, иштта белгалбоал шоана. Нийсанех белгалбаккха хала бац. Дезац из цхьачарна белгалбаккхар, цхьачарна дезац из юхаберзар. Царна деза шоаш яхар, сона деза аз яхар, цу дийшача сага деза ше яхар, иштта хила йиш яц. Вай юхадерза деза, хьажа мара деза, цу 300 шера хьабаьхкача бусалба наха низама чу хиннадий уж хӀамаш, лаьттадий уж, лаьттад, долаш да, яздаь дадаш да, белгал долаш. Хьатакха мара ца дезаш, хьадеша мара ца дезаш. Цига вай хьал ца дерзандаь башха даьнна вай. Хьалверзаш вар ший нийсача наькъа гӀолла хьавоагӀаш ва. Хьал ца верзаш вар, сона е Къуръан кхоачам ба, е хьадис кхоачам ба яхаш вар, из тувлавеннав. ХӀана аьлча, из Къуръани хьадиси иштта кхоачам беш дац из. Пайхамаро ший асхьабашта хьехаш, асхьабаша шоай тӀехьенна хьехаш, хьаденача беса мара кхоачам беш дац. Тахан хьакхийца аз хьадис да аьнна, сона кхоачам лу цо. Кхычунна лу цо кхоачам, цхьан дийшача сага лу цо кхоачам. ХӀана, ший низам хиннад из пайхамара вӀашагӀдилла, из тахан кегадаьд. Цудухьа вай тахан башха далар бахьан ба цу низама, цу низама чура арадаьхад вай, арадаьхача тӀехьа цу низамага дерза тигац вай. Дийшача наха тигац, дийша боацачарна тигац. Вай дерзе цу низама чу, вай нийсача наькъа соцаргда. Ца дерзе, вай иштта гӀоргда. Веза хинна волча АллахӀа цу низама чу дерза, из низам юха хьабе дола, цу низамца дӀадала товфикъ лолда вайна. Даьла Элчано арадаьккха дола нийса низам дар из, бусалба наьха барт бар из, бусалба наьха соцам бар из, цу соцама тӀа Дала соцадолда вай, Дала даькъала долда вай. والحمد لله رب العالمين.